Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 Októbor 2022. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé hotá bañra dei kessú Kuran ayat foriyóre cúru gorón sa, ehón hoilé de bezu ói zaibo hísabe añáráttu honikiyólla hásrot nái. Toóu hoiyúm de bismilláhir rohmánir rohím. Alhamdulilláhi rabbil alamín. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibá óilde baiththát mazé furai félaiyi. Ar zodi yiántu ar uggúa zaiyóre foródde óile, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Iín dase honó giyar matáttu hoó foredé. Kuran ayat iínoré estemal gorá foredé matáttu. Maincór dil ekka game fang goríyoré, maincé ekka maila fang goríyoré. Te añárattú hás gorí honó ekkán honikiyór uore bodguman nái, Allaré gobá goríyoré hoóidde, zeduggún hotá hoiyé héçe ar giyói de héçe, ehón aibó de héçe. Añárar decór muhtáj de. Ze honó cokkoror mazé añára dec saidde, dec faibolla kucíc gorídde hotá eddúr. Ehón aziyar ziyán niki hotá ehón solibó, yián óilde añárar kessú hailla fóoru bicí maramari giyé buli hoór, añárar Rohingya uggúa thémedho loiyóre, zibar nam RSO. Tóile añárálla ham gorédde tóile añára kessú hotábattára añára éçe hoiyúm. Éçe iínor babote, furate zeddúr foijjonto añára zanir de héddur hoi faridde eriya, añára buzir de héddur hoi faridde, yián nizor, yián óilde course of time, nizor hotár uore, na? Te cis yiánoré onora yó fúniyóre, onora nizor hotár, nizor demake ki ló ikká fúinno. Abar aññí hoiyí de, yián añár demake hoódde héndilla aññí hoiyí de. Agottí hotá hoibár agottí basibólla saidde, uá dáibolla saidde. Hotá héndilla óiye de, hotá feñs óiye de tálla. Yiántu 12 zon uggúa moijjé en hoór, háñt zonoré gíriyoré guli maijjé en hoór, iín tin hodún kessú hotábattára fúna zar. Tóile hotá iínor babote bídiyo kán olamer bekkún en hoó, baki yó de asé kucíc gorír. Honnánti hoiyúm zu furai giyói de. Hotá beggún keñsa de. Foila cúrur mazé hoitó saidde ki, añárar zibá niki RSO r báiyain giyé, Allaye toufik douk, Allaye taráre dil sáda gorí douk, Allaye taráre, tarár, Allaye tarár dase niyotoré kobul gorouk. Tarár dilor mazé kúb thailé no ahsán gorí douk koumolla. Añára beci dua gorí. Añára beci kucíc gorí de ki añárar ar uggúa part, duwá part tákile na, bála hone goijjé, burai hone goijjé, añára hoi farim de. Uggúa part óile añára bála bura buzí no farir. Ektorfá ói zagói hotá hoilé, kiyá part uggúa de tálla. Añára kucíc gorí de ki ar uggúa part uçók. Behétor. Tóile hotát ikká zaibar agottí hoitó saiyum de, ziín ehón 12 zon maijjé, añctho zon gáil óiye, háñt zon gáil óiye, añára háñtto gáñthir mazé maijjé, dase, Mog bagiye gíra diyóre maijjé, iín iín hodún hotá añárar uggúa dase, RSO r torfótti program asé de, hoibár ezazot asé de uggúa maincé hotá hoiyé. Koume fúno fán hoiyé, añára foijjonto kilip faiyé. Híinoré gáñçiyoré kessú hotábattára nize buzí fari de héddur eriya. Gáñçiyoré kessú hotábattára nelai, gail añáráre ikká dito aá no foribó. Añára yó tuáñra goríbollai, gorí faribóllai dua gorír, koume kessú bála bura buzí faribóllai kucíc gorír. Yián ar tuáñráre Allar mazé mazid kuwot douk. Aró hoóidde ki Allar mazé beca beci kuwot douk, hon nosib, hon hozani cóhid óiye hoódde ibá zodi hás óiye de óile, Allaye híbar cóhidoré kobul gorí louk. Duizon tuaine bair 12 zon moijjé, enten hoódde eriya íba cóhidoré kobul gorí louk, hañzina dekír de, lacor foto ekkán dekír, lacor bídiyo uggúa dekír. Bahár surot dekír de híba mozin óddo óile eri. Ab, ehón to cájisor zomana, bout kessú gorí fare. Ehón cúru gorí bídiyo un. Tará giyé de añára hoi no fari. Baruwa gáñthi loiyé hoódde ino añára hoi no fari. Tará giyé de añára hoi no fari, tará baruwa gáñthi loiyé ino añára hoi no fari. Hoóñtte giyé híno hoi no fari. Tóile tará zaiyóre baruwa gáñthi loi baade, RSO r manúic zará asé, giyé dé óile alhamdulillah. Baruwa gáñthi loiyé, baruwan zagar mazé tará baruwa gáñthi boá goráiye, nemre thair dé nair mazé. Toi tará baruwan boá goráiye dé óile gáñthi, tará uggúa, tarár boittó tará uggúa mani gom gorí doromor óiye dóre baruwan gáñthi óile, ek gáñthir mazé 200 200 manúic táile 2400. Baruwan gáñthir mazé 100 100 manúic táile 1200. Ek gáñthir mazé 50 zonor dóre manúic táile 50 zon sára, 50 zon noóile manúic ín gáñthi buli hoibó no fare. Baruwan gáñthi añárar dase. Kukulin sábe hoódde fúno, ekkíni gorí yián tuikki moza lo. Faido. Acá gorí añárar baf bái maa boin zetará asó, ei zibá ehón abadotor mazé así, yián mamela óiye, yián gótona uidde. Añára nemri thair dé nai, seké me nai ar dé to. E zagar mazé añára 11 wá kemp. Ó, sorry, 11 wá kemp boáiye tará. Mac loi tui zan añára héçe. 11 wá kemp boáiye. Bormar nasa kada asé, lamai loi giyé goi. Tará kemp eri giyé goi, héndilla kemp asé. Ar kessú añárar loi feti eri asé. Asóle añára tarár hotá hoi fari dé hé levelor manúic no. Aró bout channel dhoóñr ówa foribó hín. Mani ki manúic íbar asóm bout uore ówa foribó. Toó, dase ehón hálotor mojbur. Añár koum moijjé, añár decóitta moijjé, añár decóitta óile añár. Héndilla ar ki. Toi ei hísabor uore kessú hotábattá hoibálla buli ore hoirá. Toi baruwa sekend mazé dase tará 11 wá gáñthi boá goráiye. Baruwan, 11 wan zagar mazé. Mane, to 11 wá gáñthi boá goráiye dé kessú gáñthittu military nasaka ókkol giyói. Military nasaka dase giyói dé éilla gáñthi foijja faiyé, híbayó tará kobza goijjé, ar kessú tará nize baze loiyé. Ar kessú tará nize baze baindé. Te íbaye nize baze hoódde, íba óilde ki, RSO r dase Rohingya Solidarity Organization or program sogon sui sote yau. Íba. Ne? Tóile hé kemp inor mazé añára base, añára permanent héçe giyé goi, héçe táki. Héçe táki. 11 wan kempot. Añára no fúniyo, no dekíyo, hoiyó no fari giyé hoóñtte. Héçe mazé añára gurafira gorí. Tará giyé hoóñtte hoi no fari, tará héçe gurafira gorédde hoóñtte ino hoi no fari. Bolke oinno honikiye zanile zanit fare, tará aró sóore sóore giyé de óibo, mogor ya maijjé edde moijjé hoór ar ya fúnidde. Duk laadde ki Mog bagiye keéngorí mari feilló yían. Duk laadde. Moot aile de kiyé basai no faribó Allah sára. Baki aró mumikká zo. Ítara eçé gurafira goré. Arkan Armiyo gurafira goré. Eçé Arkan Armiyo gurafira goré. Muúntu ekká foillé ítara ezzonore ezzone foñddi féla. Kiyá foñddi féla de óilde ki tarár loi hotá asé de foñddi félar de. Hotá hoór ducmon óile de ezzonore ezzone hámaká maittó. Buzá foribó de, ducmon óile ezzonore ezzone hámaká maittó. Ducmon no tará. Ítarar montu ítara foillé ítara foñddi féler, ítarar montu ítara foillé ítara foñddi féler. Ítara ítara heddúr hás manúic ezzonor loi ezzon. Hoddúr ezzon loi ezzon, hoddúr hás manúic de foñddi féle de eddúr. Tóile yían mozid buzá zadde giyói de ottót ziyán ekkán tarár loi añárar loi uggúa agreement óiye, hotábattára hoiyé, en hoiyér ekkán dase giyan elail. Ki Mog bagir loi añárar loi, military loi, foreigner loi, dasanar loi, ere añárar loi ettefak óiye, añára manúic border gurattú manúic far goráiyum, keén goijjum, no goijjum, añárar har haliyot Arkan de, tuáñraró, añáraró, hén ten hoiyér ekkán tará statement leikké. Statement yían dase forottí ítara inkar félaiyé. Añárar no, yían fake leille de en hoór. Hotá yían mozin, yían ói fan lagera. Kiyá ezzonore ezzone foñddonor motolob ki noóile? Hotá yían mozin, ítarar program sogon ci sota yau. Íbar hotá mozin uán ói fan lager. Ítara nelai de, éilla lager, mogor ítarar plate nombor loi ere ki no nelai táibo né yían, hotá mozin eriya. Íbar hotá mozin. Kiyá ezzonore ezzone foñddi féla en hoódde. Ducmon. Ducmon ítarare foñddi féle. Añárar hotáre thaniyóre lamba gorá no foribó. Yíanot házir así. Mane, direct hotá hoibolla muúntu aiccó. Kiyá, iín thani lamba gorí de no, Maincóttu kessú feñs buñs asé, hotábattára hodúnor bútore bútore hotá asé. Añára endilla yó thani kesi gorí lamba gorí nofarí, thaim hom. Añáráttu ham yían gorá foredde. Yían mozbut óiye né saidde. Óiye dóile, ya Allah, tui kobul gorí lo, dil kúci, dil fáre fán kúci. Dusára hotá fúno. Ar taráre añárar dase ekkán buz biyastar maiddome ekkán dekán jinis, añárar bútore ekkán buz asé de, ettór mazé Bormar military, army dase fúrai céc gorí félla. Añárar to ekkán moksod. Te taráre añárar ducmon cúni nai, honó dase huziya hondol nai. Hujja bazar nai. Añára Tará dustó, tará Mok Army loi, tará loi dustó. Hamla gorí diye, baad ki gore, Borma ere asé mukabela óibo. Toi. Eén hoiyé asé, añára tará attack no gorí, tará añára no gore. Eén hoiyé re. Ijjot সম্মান rakí. Hono ekkan zodi añárar fosol, tarár fosol zodi bec kom gili goi, hín asé, commander level ot zodi zanaile, mamela hín hótom ói zagói. Ekzonor loi ekzon, ekzonor loi ekzon bec kom óile, mani uore commander commander hotá hoiyóre yián sáf gorí féle, ítara héddur foijjonto korib dustó Mok bagir loiyóre. Hoddúr? Ziín añárar abu ejjad óite, addada baddada óite, Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanat óite, ziín añárar ducmon, hoddúr Mok ín niki no, but fuza goróya. Ziín Islam bade, gair Islam zedún asé, ín beggún añárar ducmon. Hítaralla añára ducmon, añáralla tará ducmon. Hoótte, hé óite, ítarar dustó, dustó hoódde, ítara ekzon ekzonor fot di féle, hoódde. Toi kiyólla fot diya foredde, uitará Bormaye faida goríbo buliyóre. Soli aiyér. Engori sole. Soli aiyér de yián de asé, Borma ókkole zaniyóre, búzlam, añárar de asé, RSO petor uore, baade de asé, Borma ókkole Mokor hañsé, búzlam propaganda ókkol gorer, yar agottú RSO fake ekkán statement niyaliyóre. Yar statement one. Añárar ki meeting yar de asé, engori goijjé de, añára dikké lok fai de asé. Yián, ítara no, Borma ókkol de asé, yián Borma ókkole goijjé en hoódde. Ítara goijjé de. Asé, añára Bormaye bol no fán, añára endilla gorí así di diya. Te hotát gorí aziya dinor 11ta baze, dinor 11ta baze, añárar de asé, gáñthi uggwar mazé, Arkan Army aiyér. Arkan Army diyan dekíyaré, tarár loi añárar loi hono hoziya nai, ki mamela loi, ki de asé, hono solla mocuwara goríbolla otóba hono meeting goríbolla, noóile hono ekkán de asé buzí golot solot óiye, in de asé solve goríbolla, héndilla aiyér mone goríyaré, gáñthir muúntu ziín cánti accíl duizon, ítara de asé, ítara kiccú no, rukabat no goré. Só ebar. Ibá uggwá organizationor program sogon sí sotaiya wen hoddé uggwá organizationor headquarteror head. Ibá ye ziyán hobo yían óibo de, duniyar maincé fúnibo de. Híba ye hoddé hotá iín ibár abas fúnai de tuáñrare. Ene, bout dóilla de hoiba añár uore yó, añí híinore, hók hóde cis yían loi rañçi de. Allaye ítarare toufik douk, noóile udda goríbolla buliyóre. Te ibá hoódde ehónor hotár uore fúinno, hoódde tará loi añára loi hoziya hondol nai hísabe aijja dinor 11 baze, ítarattú manúic hodún añárar gáñthir mazé goler gai, añárar gáñthit goler gai. To gáñthit goler gai de eçé, eddur hás de fusár foijjonto no goré dorozar híine. Kende? Eddur hás de fusár foijjonto no goré dorozar mazé ziín gáñthi uwa, gáñthi hoilé hom se hom uggwá gáñthi hoó de íbar mazé 100 manúic asé. Ebbe nai en hoilé 50 zonor nise ki gáñthi óibo né? Íba de gáñthi no óibo. 50 manúic asé. Héndilla uggwá gáñthir mazé ducmon goler aide, kuffar ókkol goler aide, ítara endilla cída age uggwá hoilán de, Hormora farar mamela uggwá hoilán de, ítara endilla cída de, átot mazé bum asé, lamat military asé, military hoódde ki lam gai, tui lamai. Uggwá bum mariyóre uitaré cóhid gorí no féle, lekin híte átiyar, fañs átiyar furaiyóre loiyóre laimmai, éilla cída. Emotta hondilla cída só, ibáye hoódde manúic híine ducmon goler aide, tarár loi maramari nái buli. Ducmon goler aide, mana no goré, rukawot no goré. Iín íbar mukór nizor bazar hotá. Añára sual dibar de manúic no. Baki añára zani de dun añára buzíbolla saidde ri. Dake ar fúañti fúañti ítara ítarare mari cóhid gorí diye. Dekíyo né? Uitará ítarare koros óiyore zaiyóre uçó gáñthi uçó foóñsonor baade hañsá hañsá foóñsoi bor main zagar mazé ítarare cúru gorí diye. Dac gorí duizonore mari di félaiye. Fara duizonore. Tará kessú no goré mogor ke tará to amor nai de óibo, uoror ducmon ale no maijjo, héndilla yó óit fare, noóile fusár udda ká no goilló. Ab noóile gom óile gom endilla gom honódin no háñlabo na, eddúr gom ói faribó né? Háñla hoóde íba góror bútore bare guli fare, cúddor boinde étalla. Ar itará ki háñla bone né? Itará keéngorí óre duizon manúic ducmon bonu tonule boro gólor godi itará no goiló. Héଁ, ete guli mari dilo. Ar héndilla ottor mazé kaferore kessú no gorí, otometik itará guli mari óre zodi manúic í moijjé de óile cóhid óibo niki? Cóhid óibo né? Yér yó doubt asé. Zauk. Te ehón Tottóme ítarare mari cóhid gorí félaiye, gulir abas óiye, tóile gañçir bútore zin asé, bútore furu zin accíl, ítarattu héntu fáiyar goijjé, bade maramari tottóme óiye, saidde, sairó dhákottú ícip diyóre Mog de asé, ek dhákot ma, ek gurúfor ma códdo, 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 sairó dhákottú ene sair fañs, fañs, sát, ancto dhákottú gíri, añárar kemp háttanore wara wari mara cúru goijjé, ancto ma. Iín só, iín izu bizu zon. Kiyá? Bormar mazé Mog no táile, Musolman no táile, elaka, Arkan elakar mazé izu bizu zon táke de. No? Beye foila hoiló de ki hoó de yián, ére giya giyé. Añára misá hotá hoó de en hoitó no za, añára kiyólla hoiyum, tuáñra hoiyó de hotá hoidde. Añára misá hoidde no. Tuáñra hoiyó de híinore kessú, añára fari de dur buzibálla kucíc gorír. Ar híyan zodi hóraf óiye, híyan laadde óile no hoó foribó deri, endilla óibo deri. Beye hoó de ki, uitará itarare mari di félaiye. Mari diye mottor gulir abas faiyóre uitará redi ói giyói, kemor bútore asé de itará. Óito, hintu, ibáye hoó de, hintu aññí hádde saidde, añára hádde saidde, sairó dhákotte, háñtaccó doc dhákotte, añárare, cót duicót, cót duicót, Mog dol óiyoré, Arkan Armi dol óiyoré, añárar 11 háñttan kemp hoiló de né, urussur guli mara cúru goijjé. Sairó dhákotte cót duicót, cót duicót aiyé de, iín izu bizu zon. Itará ki eçé, Sarbla sorot zaiyóre gáñthi loi faijjé né? Moidanor sorot zaiyóre gáñthi loi faijjé de né, gáñthi de hono loi no fare. Iín zon hondilla, manúic no aite no aite, manúice gas gusala no haçite no haçite, 4-5 bosór no haçile, áñtil amer de no né. Te izu bizu zon óibo. Héçe itará deikké hoó de, manúic sairó dhákotte aiyér de. Cót duicót, cót duicót manúic. Bahár surot deikké, ó to fare zon no accíl. Ar cót doc dhákotte manúic aiyóre, itarar gáñthi adaccó, adaccó, ar bekkúnore otometik guli mara cúru goijjé. Yián óito fare de hotá, en hoidde kiyólla? Bonduk mare de ek dhákotte, kiyá? Sairó dhákotte gíri óre maille nizor manúic ó more, ite mare diba oçé fore goi, ite mare diba eçé fore goi. Hotá buzá zar né? Ite mare diba, ducmonoré koros gorí, ke fottí bade thík no fare, ducmonoré koros gorí, odá hottú uitaré eçé fore goi, híte mare diba, ducmonoré mazottú koros gorí, itaré eçé fore goi. Hétolla sairó dhákotte mari no fare. Ibáye hoó de háñtaccó doc dhákotte marer en hoór. Sairó dhákotte mari no fare. Fare. Ducmone dui dhákotte maijjé. E dhákotte de, e dhákotte tiyai maijjé. Dunizone ek mikká fáiyar goijjé. Ek mikká maijjé. To masalan ek mikká maijjé, itará e kuna loi mare, e handa loi ikká maijjé, uitará o kuna loi, o sere handa loi ikká maijjé, training asé, dui kuna, dui dhákotte gíri ere marer, añára ikká dháir goi. Ze niki Amina Bazaror tuçar mazé, o Mondur, Mondur jeçittú yó maner, giyanoni, Hasimor tuçar mazé, Tongir Faáror uore Mondur jeçittú yó marer, Mangla Hálor ze gáñçottú yó marer, Amina Bazaror tuçattú yó marer, ó de Nafor Doijjattú yó marer. Ki marer de? Motor bam nebile ero dhoḍong, dhoḍong, dhoḍong marer. Ka murubbi ókkole hoiyé de fúinni. Kiyá marer de iín? Lamattú militeri diye. Ó untí motor bam marer. Furikkar fouj neelibálla honó chance no fafán. Toi ítara ki goijjé? Bekkín, aibar hotá iín fukkula iín hodor boic dahari ar kuccíl keti beci uwa. Ítarar kuccíl ketir mazé félai de. Edda hotte eri di raké. Bangladecót to só, army, BTR army camp maijjé de eçé. Keén goijjé Bangladecór sorkare sailé beggún gírai diyóre ehón dóri félai faittó. 20-40 zon decór sompotti, iín kuthi kuthi thiañ hóssa gorí óre manúic iín tottor óiye dé. Sailé itarare bum mari, mari félai ehón hoi faittó, dóri félai faittó. Mane bát faní nodilé otometik boi zaitó 10 din, 20 din, 5 din. Hóde kessú manúic asé. Uin mari félai dóile manúic beçi fuain iín ki hamot aibó, hamot aibó. Dóro manúic mari félai dóile beçi fuain honó hamot no aiyé. Iín ki? Mane toi hóde itarareyó mari félaibó. Eén hoiyóre edda hottí eri di raikké, hóde intú dóñk der, hóde ikká zoogói, doogói, tuáñra doogói. BDR ókkolóre. Kiyá, yián hoiccé de ki, bonduk sairó dá hottí mari no fare. Nizor maincór gaáto fore. Dui dá hottí mare de. Añárar zibá niki giya sáf asé, ibáye de asé hoódde, sairó dahottí añáráre 10-12 dahottí geruwa gorí, añáráre urusul mara cúru goijjé. Fúniso? Tottóme ítararé mari cóhid gorí félaiye, guli labas óiye, tóile gáñçir bútore zin asé, bútore zin accíl, ítarattú héntu fáyar goijjé, bade maramari tottóme óiye, saidde, sairó dhahottú ícit diyóre Mog de asé, ek dhahot ma, ek gurúfor ma 1400, 1400 diyóre sairó dhahottú óile sair fañs, fañs, saat, ancto dhahottú gíri, añárar kemp háttanore wara wari mara cúru goijjé, ancto mara, ancto mara cúru goijjé. Tóile háttanore wara wari marer. Ehón Mogorib barabbar marer, añárar foñsari birat asé, alhamdulillah. Ere Kiristán, ei Kiristán no, añára to hoi no fari, kintu acá gorí hotá hoilé ehón fura añára giyé. Ehón cestat así de ki, añára sobse emergency mazé, zin zohóm óiye, ítarare ekkán foóñsaibálla, añára cikitsa goríbálla, tarare dabai ocúd goríbálla, yián añára gorí félai faijjí. Ehón bútore zin girat asé, ítarare entu kengóri asé, sura loi félai faijjí. Kengóri tarare bair gorí ainnom hoódde añára hé cestar mazé así. Beggín ekka dua goijjó, Rohingya maa baf ókkol, baf báiyain ókkol, házar dui onorar fuain, onorar báiyain, onorar bái futain, ítarare jan kurban, jan duniyai de, duniyai beggúne fucá amar, beggúne mobail mobile lagile asé, deci bideci area asé, midiyar uore asé, mobail dóri, bol lagile hotá, tará asé. Foóilar kilip fúrai giyói, dusára kilipot hoódde ki añárar manúic zon gáil táil óiye, moiror baade yó tará abar fáiyar gorér. Uitará fáiyar goratte ki 11 baze lóti, óite fare 2-4 gónta goijjé. Te ítarar manúic duk tuk faiyé, ítará yó túra mura maijjé. Híinolla dua dá sar, híyan alhamdulillah. Dua dá zetó sar. Dua hámaká gorá foribó. Híin añár bái, beradar, decóitta, añárar decór sarak ókkol gorá foribó. Allaye tarare ahsán gorouk bos. Yíanolla bekkúne dua goró, kucíc goró, tarare ki boitta basai faro. Yían. Lekin íbar hotár uore hoóidde, añár hotár uore no. Toi Beggúne bol dhilla gorí asé, deci bideci area asé, midiyar uore tarare ejjum, kengóri tarare bair gorí ainnom hoódde añára hé cestar mazé así, beggúne ekka dua goijjó, Rohingya maa baf ókkol, baf báiyain ókkol, házar dui onorar fuain, onorar báiyain, onorar bái futain, ítarare jan kurban, jan duniyai de, duniyai beggúne fucá amar, beggúne bol dhilla gorí asé, deci bideci area asé, midiyar uore asé, mobail dóri, bol dhilla gorí hotá, tará asé, híin no gorí aré, zuku fura hábai tará asé, koumolla buli cóhid óibolla, koumot. Keén lage ibá uggúa zodi ettór organizationor zimmadar, ibáye zodi hoó, midiyar uore video banaiyóre bout dhoilla gorí fucá amar. Ibá uggúa hotó zimmadar. Uggúa organizationor program sogram asé de, hotábattára hoi faribar ezazot asé de, éilla uggúa hondilla hotá, kuila cúru hotá ówa foribó ibár. Héndilla ekkán maincé acá goré. Héndilla manúic íbaye, ettór dhoóñr manúic íbaye, maincé hotó dhoilla gorí video banar en hoiyóre, hodin guri guri. Ziínor honó gonató nái, ziínottú tíaibar sára nái, hoibar hotá nái, ziíne goríyo nozane, gorí noó faribó. Faltu bái ere iín hodún, añárar gín hodún, iín hodún faltu bái. Iínor hoilé, iín ki hoibó de, iín añára gorír din hodún faltu bái. Endilla hodún manúicor fisé foijjé diya. Ki hoitó sadde? Zar zar foicá tete hamar mobailot video goríyore, hoto dhoilla goríyore, dece bidece zai zai. Manúic uine endilla manúic no né, hítara de asé, ere cóhid óibolla boi roi de Arkanor zobinolla. Mani, gac dilo de, gaca gaci. Dubara fúno. Asé, mobail dóri, bol dhilla gorí hotá, tará asé, híin no gorí aré, zuku fura hábai tará asé, koumolla buli cóhid óibolla, koumolla buli juddo jahad goríbolla buli, aijja dirghodin, bosór ke bosór tará asé, Dirghodin hoódde deri foijjonto Bangla hotá hoó. Bái futain. Ítarar de asé, cóhid gorí nai, ítaralla buli ekka dua goríba. Dua goró. Ar añára, bortoman añárar kún, añárar fuaindor kún hé zagar uore foijjé, incállah, biiznillah, añára ar ficcá no foriyum, añárattú incállah, añára Arkan Army zendilla uggúa lorai ma nam gorér beggúne, añára ítarare incállah totally age Allar dua borote, añára ítarare céc gorí, hótom gorí felaiyum. Añára ítarare céc gorí felaiyum, incállah añára ahéri dom fan añára ítarar loi asé, ei bát ma táki, maramari táki, incállah, añára tarare zeéne fari éne, zendilla sokto gorí juab di fari, incállah, juab diyum, onora yían añárar dil mon córo no goríba, kuta kuta no goríba. Ehón ne? Añárar fuain cóhid óile añárar tika dil kuta gorá forer. Mane, tóile ham yían hoddúr sóiyi, yíanor hotá hoiddé re, sóiyi óile to alhamdulillah. Toi Arkan Armi loi ettefak accíl de, Arkan Armire itará doro gorí juab dibo. En hoódde, ki hoitó sadde, Arkan Armire añára doro gorí juab diyum. Ar añára dase ficcá no zaiyum. En hoódde. Ficcá no zaibolla diyan sebok. Ficcá aái no faribó hon en hoódde óile Moloi Fozol Kobir. Abu Anos hoódde ziba, Moloi Shuaib. Ficcá aái no faribó de ciz. Ar Abu Ammar. Ficcá aái no faribó de. Kiyá? Hítarar Moloi Mustak sáb. Bal aró hoggúa manúic eriya. Ín aái no faribó ficcá. Kiyá? Ítara duniyair mazé ítara kúla asá. Ítara óilde ki? Kúla. Kúla mani hítarar fec, sokol ziyán asé bekkúne deikké. Bekkúne dekíle íba ye hoói fare de ki more mura budottí neelile kuñir údda loraibó. Sorkaror hotá felaiyóre, decittar hotá felaiyóre, pablikor hotá felaiyóre, kuñir údda loraibó. Mui zodi murattú neelo, tóile mottú baiddogoto ki gorá foribó? Decór fisali fori táa foribó. Ki foribó? Decór fisali fori táa foribó. Mui zettót sokol dahái felaiyum, sorkari añárar decóitta fucák findí dahái felaiyum, mottú ar daibar honó zu nái. Ficcá zaibar honó zu nái. Mottú cóuror dár dóilla mora, ailla mora en hoódde, añárar hotá añátir dár dóijje mane, añátir dár dóriyoré muúmikká zaa foribó de ficcá. Zaile ítara yó moijjé, muúmikká gilé moijjé. Híbare en hoóde. Tóile ítara zettót hotá yían cúru goijjé, ye ítara ki hoódde, uggúa manúicor sokóló no dahá e foijjonto. 1996 mazé zará dere deikkíla, sinnila, e antase ar kessú fúinno túinno dóile, e antase ar huníkiye hoiyé toiyé dóile, e antase hé duró sinódde. Eçé uggúa manúic sokól daháiye de tuáñra asé né? Uggúa manúic tuáñre, aññí ibár zimmadar, aññí yián gorídde, añár koumor, añár fiçottí 200 manúic sóiye, iín beggún sokól saáilo, gonilo, iín Arkanor zobinolla kurbani óibo diya. En hoiyóre tuáñrare huníkiye daháiye de asé né? Añára tarár uldha no. Allaye taráre gorábok. Allah tui kobul gorílo. Ó Allah, billa tilla gorí hoóidde, iín has dile hoóidde. Ya Allah, tui kobul gorílo, Arkanor zobinolla tui taráre kobul gor. Taráre ham goríbolla toufik de. Amin. Bekkúne amin hoó. Bal, honó asbab nái taráttu. Tará hoódde añára fissá nozaiyúm, goijjá dóile yóri. Fissá nozaiyúm en hoité manúic inor sokól Bormá sorkaror muúntu sossoka foribó. Bagór dóil dahá za foribó engori sáf óiyoré. Duniyair netor mazé bagór dóil sáf ówa foribó endilla yá. Aññí panja uggúa zodi aññí baáñte suar mari, bage baáñte suar maille, hoói fare denáte suar maille, Muhammod januar asé dé, híte hoói fare, ki hálot soler dé tar yían. Óine? Toi en hoil dóile, baki tuñí buzí só ebar. Itará hoódde añára fissá nozaiyúm. Toi fissá nozaibá dé híanoró, yián goijjó dóile yó, noóile yó, añára goijjó buli nohoóir, nogor buli nohoóir. Tuáñr hotá tuáñlla hoiyé, tuáñrar hotá tuáñlla hoiyé. Goijjó dóile alhamdulillah, Allah saráre ahsan gor. Añára aró muror hóbor loiyóre fari dé, hédde tuáñrar yían, añárar hamanittú añára tuáñrare modot goríyum, farile. Táile. Toi ehón de tuáñrar uggúa manúic fes muúntu nái. Beggúne háwa háwa fuli fuli dekídde, zuna foijja, dase, hono nosa suddu jeban, dase. Sinni, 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 sinni folana no ne, ya? Mogor dóriyoré zodi tuñí bandíyoré, suraiyóre, sai no faro dóile, folana buli hoiyóre, cóndor uore, cóndo kes, cóndor uore yián kes no bone. E durot andaz gorí dóijji, eri di félai. Dóijjilan dite no bole. Yaiye tuáñra mukammol zodi tuáñra sokol muúntu zodi koumor muúntu no aiyé dóile, añára tuáñrar, ar tuáñra ki añárar tarifor muhtáj né? Allaye tuáñrar haz de hormo dekíle, Allaye tuáñrar dilor hálot zane, tuáñra Allar muhtáj, añárar duaró no, toó dua saiyó, dua gorír. Mogor dase, añára hoilé ki, no hoilé ki? Tuáñra zetón foijjonto muúntu no aiyó, aññí íbar dase dóñr, dase Miao Laingor kakore uji cóu. Dase Rohingya Solidarityr ki? Aññí full power añár zimmar uore solibó de. No aiyó dóile koume abodon biccác no goríbo de, tuáñra góror din beggín zali. Ze honó ottór mazé tuáñra daibá goi. Moidanottí zetónot faro ótonot tuáñra daiba goi. No tíaiba tuáñra. Kiyá tuáñrar daibar rasta banai raikkó fiçottí, hóde fiça bec forer ne sais, fiça bec forer dóile rasta yián dóribi de alatul. Héndilla. Yián ekkán hotá yián. Hé? Ehón fóti ano tar no zai, tók. Ehón dusára kilibot ki hoiyó no zani. Himmot no háraibá. Bas, onorar hañsé aros, añárar 50 lak dua goríba. Dua goró, alhamdulillah. Onora zodi no faro dua tuli, jazakallah khair. Kom se kom Allar hañsé át tuli dua goríba. Át tuli dua gorí, incállah gorí. Yián de asé onorar hañsé ekkán aros. Aros gorí. Itara añárar de asé iba maillo de ki Allah, hono hotá sára ká maillo gai, yián añára báfi ar saidde, añára analyze gorí saidde ki. Ya báfer de, hotá sára ká maillo gai, maile maitto aile de hoó foribó, añí toré maitto aiyír. Toré maitto aiyír, hoó foribó. Hoilé, tui intu dais goi, añí toré maitto aiyír, Borma fulice tuaitó giyé mane re, éilla fottí sorkaror decor, democracy dec ziín asé, híinor fulice tuaitó zaibar agottí, uite zodi gunda doñr mikká óiye de óile, añára aiyír, tui ekka sori za goi. Añára zaga yíanottú zaiyóre foto uto mariyóre aái zaiyum éilla. Tui itarare no hoiyóre hon hísabe maillo, ibá híyan buzí no faredde. Hotá yían buzí no faredde, no hoiyóre keéngorí maillo. Hotá yían buzí no faredde hotá. Ala kulli hal. Yar fore zai, añára mogoribor fore ítara arekbar maramari cúru goijjé. Añára hon din bútore gíri raikké de, bútore tara aijjó gíri raikké de zaga ekkán diyan asé de ere, añárar hon bútore asé. Ere ki moijjé, ki zohom óiye, hon din aijjó hoi no fari. Toi ítara gíri raikké, tarai marer buli, tui marer, dara funis, asé, er saidot añárar hon asé, añára zai no aiyí kule, añára héçe así, borabor así, kiyá? Añárattú gáñthi aró sairgúa asé. Ziínoré ítara attack goillé ítara hóti óibo, yó hóti óito, añára ere maze ekkán añárattú ekkán gorí de asé, añára de asé, lorai dui din ta thaki kama gorí bolla añára ekkán cesta gorí de, tara ki óiye, ar nombor bul buzabuzi to óiye de, ar no óibo, tara añára ward diye, ward diyat maze de asé, tara añára yó de asé, añárar fuaindóre de asé, no mari bolla mana goijjí, añárar fuaindór maze hátiyar eri félaiye, oran iyáre, tar bade tara híba de, tara no tiye, tara de beimani gorí, bade de asé, continually marar maze añára ekkán Só bari ekkán hotá. Emottá tará hátiyar eri di félaiye. Ói tarár loi fitna ettefak goijjé dhoóñr gini. Karon in Rohingya ttí de beci issá dhoóñr re bote bon no táke, beggín colonel, lieutenant general, melonel in tá deri dhoóñr gin. Te ítara hotábattára óiye, tuáñrar loi añárar loi ettefak ói giyói, ar no maijjum. Hoggúa maijjé de no né, Israel Falastinor maze maijjé man, hoggúa maijjé de no né, ar no maijjum, ar no maijjum, ei át tuli félaiye. Eng hoiyé ítarare, ítarar loi hotábattára óiye, eng hoiyé, biccác goijjé ítara, uitara kabel ókkole hoiyé de tálla kiyá. Ehón ítara yá asól musolman óiye, mane tarar hotá biccác goré, Rohingyar hotá biccác no goré, endilla ói dibo zobana. Tóile ítara hoódde ki, añárar loi tuáñrar loi ettefak ói giyói, ar no maijjó. Eng hoiyé añára fuaindóre telifón gorí di, fuaindó átiyar félai di. Yián buzí no farir mamela, endilla ki féle né? Kiyá? Uggúa tin fulla, sair fulla, dui san, ek san, hát san fadi, tío pistol uggúa loiyóre boi táke, baze hono ki hono fijottú more theki de no hoó zani, eng hoiyóre pistol uggúa loiyóre boi táke. Kiyá? Boi kiyá táke? Tar gúatte security de dibo. Ar endilla hodún, gáñthir maze ei hísabe manúic beci keñsa dewa no foribo. Keéngoríyore uitarár loi ettefak óiye mottón neçi gelam boi. Hálas óra niyé, óde gúm zai bát tat hái. Baade uitará aiyóre abbar sibi dóijje, marer. Hétolla beci sokista aiyé, hétolla beci tup faiyé, en hoito saádde. Añára de, ítarar hotá hoidde. En hoito saádde. Tar bana añára óiniyó no óiniyó yían hoi no farir. Yíanolla beci duk faiyé. Yían añárattú kela luksan. Luksan yíanolla. Tóile maramari de asé dinor 11tattú uthiyóre házinna 5ta baze fán, 5:30 baze fán de asé, ekkuti soillé. Maramari de soillé héçe gáñthi aró sairgúa, itarar boitta gáñthi aró sairgúa afútta aigiyói. 11uwar maze háttot maijjé de na, sairgúa afútta aigiyói. Tara bolke nemere tai edde nai en hoódde óile 3 gónta. Ene 3 gónta, sóiya. Tóile maramari de asé dinor 11tattú uthiyóre házinna 5ta baze fán, 5:30 baze fán de asé, ekkuti soillé. Dinor 11 bazottú lóti 5:30 baze fán. 11, 5:30, tóile aró 6 gónta soillé. Aró 6 gónta zodi maramari solilé, nemere tai edde nai en hoódde, híyanor maze Aró 6 gonthá zodi maramari solilé, aam manúic uggúa háñçile, nemere taittu nai mazé zaite, enúgua sáda manúic háñçile, 3 gonthá, mura faraiyóre ókule zagói. Iín táke dibo de, añára kintu táibo de murat, iín de hono cór zobinot górot táibo de no, iín de murat táibo de. Tóile aró 6 gonthá, 7 gonthá maramari lattá soillé de eçé, kemp, military gáñthi, añára Rohingyar gáñthi assargúa, ziín niki afót táigiyói, hítara aitó buli, ítararé zodi ítara maittó, ítara nuksan háito ibáye hoódde. Tóile ziín assargúa táigiyói, sairgúa híin, sairgúa híin, ikká no aiyé, larái goródde ítara gorók, añára boiyóre sai, bol kéla maçót giyé fán. Lekin zaga yían bicí dháke dháke. Dháke dháke ón hoódde óile, nemere táiyedde nai, 7 gonthá mazé, 7 gonthá ibár hotá hísafe, 11ta óite aró fañssúa, aró 6 baze fán, aró 8ta baze fán, zetókkon soler eriya. Iín 6-7 gonthá larái lagatar soillé de. 6-7 gonthár mazé zodi military hoóde, military añçá dilé, 6-7 gonthár mazé gondaiyé 3 mail háñçi fare. Aam maincé. Military óile 4 mail lóta háñçi fare. Ebbe military ódde 3 mail háñço. Homai 3 mail háñço, military ódde 3 mail háñçe. Iín añára kintu military no né, training liyé de no né. Añára kintu. Emotta 11 baze lóti aró 5 baze fán. Abbare fúni sai. Tóile maramari de asé dinor 11tattú uçíyore házinna 5ta baze fán, háre 5ta baze fán de asé. Háre 5 baze fán, 11 baze 1 gonthá, háre 5 baze fán óile háre 6 gonthá soillé. Gondaiyé 3 mailor dóre zodi manúic iín zodi háñçedde óile, ó sairgúa afót asé de gáñthi iín. Gondaiyé zodi 3 mailor dóre manúic háñçedde óile, tóile 6 gonthá. 6 baró 72 mail. Gondaiyé 3 mailor dóri háñçedde óile, 72 mail no. 6 gonthá óile, krau nga thomse, krau krau thomse ne krau. 36 mail háñçi faittó. Manúic iín ar sair gáñthir manúic ziín ar sairgúa gáñthir mazé asé. 50 zonor dóre óile sair gáñthir mazé 200 manúic. 100 zonor dóre óile sair gáñthir mazé 400 manúic. Hítara 36 mail háñçile, 36 mail en hoódde óile 36 mail. To korib 40 mail hañsá-hañsí. 6 gonthár mazé tará háñçi faittó de, aitó buliyóre. Hítara aikká fúdda barái zaitó. Ekkán hotár hotá, zodi se leça buzá maincé cáça marile, hoóil diba rouzor pelinoré de asé lesor dóri añsáijjile en hoódde, manúic uggúa dun illa no búnora, hítara zodi sailé, Mondur e matáttu cúru gorí o matá zailé, Mondu felaiyóre, intú cíl háile, intú onsebre óite dóri cíl háile gilé, 36 mail no táibo bolke. 6 gonthá fán larái soillé de, manúic uine bol kéla, fil adde fán gorí tíyaiyóre sairé, ke ítara no aiyé, óite fare kaman nai, morodde ítara morok, tuáñra baso, zar kuaci te morok, morung fán, zar kuaci te morok, zar kuaci te morok. Mane, zar kuaci te morok. Toi en hoódde óile baki yíane duré tero. Mane, dusara kilip sai. E kuti soillé. Te e solar karone de asé kessú zaga ere ficcá aiccí. Hotát gorí uggúa añára giya hái do, zurar mazé uggúa, zuranir mazé uggúa mari há do, endilla háilam do. Tar baade de asé añára hondiye maijjé, mara mara duniyar háttu lussani. Zuranir mazé mari hái de endilla. Ho, diba do, mara miya ho fán, golat mazé gora báñgi di gorot deki. Hoi buli mar háile baki mairot ne. Nizor gúa nize zodi golat mazé gora báñgi goríle, e hoi buli baki, iba hoódde ki añára uggúa hotát mazé mari háilam de, en hoódde. Tarattú lussani, añárattú lussani. Añára hon zani ende eri no, Rohingyar hon zani. Ene eri no. Mog bagiye ar doilla tuille. Ítara senel wagera mazé ar doilla hoór. Ítara hoódde tarattú nuksan óiye en hoór, añárattú nuksan óiye en hoór. Añárar fuain, uá ki añárar fuaindóre maille de hámaká iye to deri no goré maribó. Uá foredde. Tóile añára baade de asé, ki añárattú ki nuksan óiye en de asé, añára fúañti fúañti spot no fai. Tuat mazé de asé añára boile failam de añára fuain moijjé de sairjon. Yá baade de asé failam, aró kessú failam, en goitte goitte ehón añárattú total de asé, aijja ehón lis ói gele, añárattú 12 uá fua cóhid óiye, 12 uá mujahid añára cóhid óiye, Rohingya fuain. 12 zon cóhid óiye. Sairjon de asé zohóm óiye. Sairjon zohóm óiye. Ítarare incállah alhamdulillah cikissá soler. Zaga barabar aniyóre tarare cikissá goráis. Cikissá goráis. Baki de asé duijon de asé añárattú manúic házi gel goi, kintu uggwá añára házinda faiyí, ar uggwá manúic ehóno gair asé añárattú. Ar añárattú de asé nouwa gan loss óiye, fura háli. Nouwa gan loss óiye. Ere matibar nai. Yián hoódde óile, iín ziín hoiyé ehón, híin borabor. Ódde óile, iínor modde tera mera hoibálla, iín pure white hotá, iín ere matibar nai. Ki fail buli hoile, ítara hoile añára áte saiyí. Taráttu añáráre Bormara aniyóre maraiyóre, añáráre maraiyóre asé ei genocide ibá goilló, decóttu bair goilló, ibá Mogor plan ibá. Doktor Imon tará asé, Min Aung Hlaing plan gorí ar ibá asé military aniyóre, ebáfe zulum gorí edde óttu rasta kúli diye, era attack gorá bai rati di, rati ibá goráibálla buli iín beggún goijjé, añáráre engori nelai diba Mogor plan ibá. Cíyantte ekkán nukta neille hotá. Mogor plan, Doktor Hemon tarár plan, Bormar hókumot aniyóre añárar dase decóttu nelai dibálla ítarar plan. Allaye rahmot gorouk, baki filhal ibá zibá niki program sogang asé, añárar ehón hotá zibáye hoiyé, ibá Borma hotá óite cúru goríyore, Mog hotá óite cúru goríyore, Ingilic hotá óite cúru goríyore, Bangala hotá óite cúru gorí, Urdu hotá óite cúru gorí, homse hom ibáye fañssúa language zane. Pure white, clearly, fañssúa clear language zane. Bormaye de Moge genocide goijjé de yián Doktor Hemon taráre dhaki aniyóre. Ibá 5 bosór aijja 25 August 2017 lóti, 2012 lóti, manúic ibá fúañti ziañta asé to, añárar fúañti fúañti soler to de. 2012 lóti automatic genocide gorédde, manúic ibáye honomikká hoiyé de asé né? Hotá uánottí aziya ká Asimbir mazé, dase Doktor Hemon taráye añáráre genocide goijjé Bormare dhaki aniyóre aziya hoór. Etodin bóla ibá dase honókkan héndilla abas de, añárar koumolla de héndilla, añáráre genocide goijjé de tuáñra héndilla de honomikká de nái. Bormar rediyor mazé ibáye cót cót riport diyé de asé. Héçe tákiyóre. Ibáttu bout hotá fusár goijjé de asé, bout bála bála juab diyé de asé, bála juabor mazé iín juab no de. Há, kiyá riportar hoódine tuáñtte sual goijjé de óile te mojbur. Tattú riport luwa foredde. Híte tuáñre cisiyan, tuñí ziyán hoiba hoógoi, tuáñr list tuli dibo de, hotá tuli dibo de. Aijja aiyóre zodi tuñí hotá yián hoór, etodin bóle 100 riport loiyé, 100tán hotá hoiyé, héndilla dase duniyar sorkar ókkol, ukil ókkole beggúne hoór hotá yián. Ibár mukóttu aiccé de héndilla táibo né, foór no onora, añára de loon no fai. Ziyán ehón hoiyé, abbáre repeat gorí fúno. Tará asé, Min Aung Hlaing plan gorí ar ibá asé military aniyóre, ebáfe zulum gorí edde óttu rasta kúli diye, era attack gorá bai rati di, rati ibá goráibálla buli iín beggún goijjé, añáráre engori nelai diba Mogor plan ibá. Mogor plan, dohón né? Etodin bade. Moge zate añára na to wafes añára loibálla Bormar government or samne hotá hoó. Dal mein kuch kala hai. Duniyaittú, tóile itarattu de asé firiya niya giyé. Toi itara de asé dekér deki, tara honódin rukíbo en mone goijjé lorai loiyaré. Kintu añára zettót mazé fuaindór aste aste asé tara takot dekér, añárar fuaindór asé takot bari zadde dekér, itarattu dhorai giyé, dhorai. Koumiyat gora de zaga, añárattu dekóla ói giyé, tarattu ekkán dhorai boi giyé. Etolla añára rukíbolla, itarattu mosóide, iín aijjó cóñço ati ficí felai buli hoiyaré, ekkuare hótom gorí dibálla, ahéri añáráre céc gorí dibálla buli ítara ekkán moksód loi Allah asé, yián beca beci deri gorí ítara planning goríyaré, aijja ekkuare gáñthi beggín giriyaré maribálla añáráre maijjé, ekkuare fúrai felaibálla. Tuáñra fúnor, añí fúnir héndilla, tuáñra ze fúnor héndilla fúnir de. Kintu báiyain, din Islamor fuain, Musolmanor fuain, Rohingyar fuain, ítara yián mazé kamiyab ói no fare. Tara kamiyab no, bolki yián mazé añárattu 12 fua cóhid óileyo añára así, añár koumottú aijja ziyán dekír, añár koumottú aijja ziyán añárar koumor ettefak dekír, ziyán support añára de koum hanzedde dekír, guzoredde dekír, iín dekíyaré añárattu fitta aró haçi giyé. Añára aró de asé, beca beci de asé, koumor hañsé córminda ói giyé. Aijja koum de asé, ettefak keéngori ói giyé hoódde 1 minitor bútore, sekendor bútore Allah keén fara hoódde yián dekíyaré, Allah, sobor Allah. Fani zor báiyain. Dicár, dicár, wallahi. Yián de asé, añárar kamiyabi. Allah dicár. Zon foti foti Rohingyar fuain zeçá asó. Mukká no faile dua loi óile tuáñra Tuáñra asé, añára Allah tuáñrare rahmot gorouk. Amin. Onora sát do. Zendilla gorí faro, endilla gorí sát do. Incállah, ei jong eggúa añára Rohingya ókkolor ahéri jong, eggúa mazé zodi añára furai diyé goi, Rohingya furai diyé goi, ar honikka acá gorá no foribó. Ar eggúa mazé zodi añára tiyai no faillé, añára to ar decór mazé wafes firi zaibar honó rasta nai. Hé. Yián ekka gorí kiyal goró. Tóile dua gorá hámaká foribó. Mane, ebar añára Mogor farotte hotá hoi. Iín olla de bout ar nokca dibo de dibo, iín añára no hoir, ar nokca bout óibo. Por mozbut táa foribó deri, sairó dahotte onora foila zen zendilla táikko endilla táa foribó deri. Endilla no táile de hono tái no faribó. Endilla no táile hotá hoibar chance no táibo. Toi, ducmone goijjé buli tháribo dua. Kiyá? Les sára bolot de, cíng sára bolot de beci asé. Les no táileyo bolot hoó, cíng no táileyo bolot hoó dode. Te hétolla hoibó dode. Hodin fikir nai. Ar honikare gail no di. Ehón itará din inde age hoi felaiyé. Ehón itarar ibe boyos aiccé deriya. Dusara ehón Moge kissú boyan no dene zaga bar zagar maze ar Mog bagi armiye. Toi yián añárar ginore añárattu sóola foribó. Sóola foredde eçe añárar koumore añárattu sóola no foribó, nizor koumore. Ehón hotá kissú uçí aiccé. Toi hínore de héngori ekka musibotor ciz de tolla hoiyó no farer, mogor fúnileyó tuáñra añca taca no goijjó, yián musibotor hotá hoiyé de óile. Waiza óilde ítara dase Arkanot maze Moge lekédde. Goru sur goijjé. Ki sur? Goru sur. Goru sur goríyore, goru hínore raikké zeçé itarar addar maze. Toi uitará zaiyóre Mog bagire bisar diyé goi, pablike zaiyóre. Iín tará lekédde kissú einla hotábattára, añára biccác no gorír hotá iínore. Goru sur. Toi goru sur, goru híin zettó itará gorur kúce, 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 kúce zaiyóre goru de háñçile hámaká kúitte aibó. Dóijjo goi. Héçe dekédde manúic iín buçá. Ready goijjá, nal goijjá manúic iín buçá. Itará hoódde, añárar ibá goru añár, eçé tor ki goru, folana dosana za hotábattára hoiyé, hoiyé, yiánor detail ot no zair, bout lamba leikké, bout channel or mazé. Tóile hoódde, itará zaiyóre, hítarar part ore itará bisar no dibó né? Handa randa goitté goitté, añár goru loi giyói, folana loi giyói, dosana loi giyói, itará uçé zaiyóre bisar diyé goi. Bisar diya no fore, itará automatic dóijje de. Bisar. Ó mare hone loi giyói, óde folana zaga añár goru asé. Uitará aiyóre goru sóñi gorí táikke de manúic iínoré maijjé en hoitó sádde. Uitará aiyóre goru ziíne sóñi gorí táikke, goru ziyót asé. Híyanor mazé sairó dahottí giriyóre maijjé, héçe sóñi accíl de itará moijjé en hoódde. Toi